Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. La erngadi-ngadi, Tuhan, ikataken kami bujur. IberekenNdu denga kesempaten man kami guna banci ikut pulung i bas Pekan Penatalayanen berngi si peempatken enda. Tuhan, mekuah ateNdu man kami kerina, gelah kataNdu si ipesehken pendeta kami kari, Tuhan, banci iangka kami, terlebih-lebih ipakeken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Man perpulungen, raduken kerina pe ras si ertugas i bas paksa enda pe, Tuhan, iendesken kami kerinana ku bas tanNdu saja. Endam toto sembah kami, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu, Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Mari ras kita tedis, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 244. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mada gereja, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kam. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Heber 10 ayat 24. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu rende kita, radu ras kita rende. Isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten asa ngasupen, mbue mekap. Pendilo guna nggeluh sitatang-tatangen selaku aron Dibata, enda siogeken secara responsoria. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-jemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam kelengi dirindu. Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siatahen kam, metengetlah, adi la kam metenget nandangi kernep me persadanndu e. Amin. Sipuji Tuhan alu radu ras kita rende. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata kelengi Ia. Kekelengenna maler kap man banta, adi sipakelah pedahna. Kin sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Bas paksa kita nehken kekelengen, ola min siban ceda kempak teman, erban mehuli, ola rahan-rahan, lah kedamen jujurken Tuhan. Kin sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Kinata kegeluhen selaku aron Dibata, mari sioge secara responsoria. Tuhan enggo ndilo kita jadi aronNa, guna ngelai i bas doni enda. Megati iakap kami aron Dibata e serayan ras pengurus ngenca. Seh maka kurang kami muat bagin i bas pelayanen. La iakap kami e jadi tanggung jawab kami. Tuhan enggo ndilo kita jadi aronNa, guna ngelai i bas doni enda. Ieteh kami nge maka kami enggo idilo secara khusus selaku aron Dibata. Tapi megati kurang denga teridah ketutusen kami ndahikenca. Bage pe selaku aron megati kurang kinirsadan sapih-sapih kami. O Tuhan, alemi min kami. Sipindo pengalemi ras pergegeh i bas Dibata nari, mari ras kita rende. Busur nari aku lalap, ngaku aku, o Tuhan. ketetapen ukur i bas Dibata nari. Nina Dibata man kerina aronna, "Ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku Tuhan Dibatandu, tetap nge ras kam ku ja pe kam lawes." Josua 1 ayat 9b. Mari radu ras kita rende. Genduari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata i bas bagin si pemena, erpalasken 1 Korinti 12 ayat 4 seh ku ayat 11. 1 Korinti 12 ayat 4 seh ku ayat 11. Enda adi enggo ersikap kita kerina, adi bas tep-tep rumah si ngogekenca e mekap si mada jabu nge, tapi erkiteken kita kerina i jenda radu ras kita pulung, kami mimpinsa jenda nari, mari iogendu ka bas pusuhndu sekalak-sekalak Pustaka Si Badia si lit i bas kam. Mari dage sibenaken 1 Korinti 12 ayat 4 seh ku ayat 11. Pemere Kesah Si Badia. Erbage-bage pemere kesah, tapi sada nge Kesah si merekenca e. Erbage-bage dahin guna mereken penampat, tapi sada nge Tuhan si mada dahin e. Erbage-bage dahin si man dahin, tapi sada nge Dibata si mada dahin e. E me si mereken kengasupen man kerina kalak guna ndahiken dahinna si khusus. Guna kerinana nge maka man banta sekalak-sekalak ibereken pemere si ncidahken maka Kesah erdahin kap. Kesah e mereken man sekalak jelma sada berita si mbages pengertinna, sedangken man kalak si deban, Kesah si sada e ka mereken berita si dem alu pemeteh. Kesah e ka nge si mereken kiniteken man kalak si deban, janah man kalak si deban ka pemere si khusus guna mpepalem kalak si penakiten. Man kalak si deban, ibereken Kesah e kengasupen guna ngelakoken perbahanen si ngelebihi kuasa manusia. Man si debanna ernubuat, janah man si debanna iberekenna kengasupen guna meteh, ntah kin sada-sada pemere i bas Kesah Si Badia nari, ntah lang. Man kalak si deban iberekenna kengasupen ngerana i bas erbage-bage cakap, janah man si debanna ka iberekenna kengasupen guna nuriken antusen cakap Kesah e. Tapi kerina si enda Kesah si sada e nge ndahikenca kerinana. Man sekalak-sekalak iberekenNa pemere si pelain-lain rikutken sura-sura Kesah e. Seh jenda pengogen Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu Tuhan, bekas pengarak-ngarakndu kap, maka kami kerina anak-anakndu, perpulungen i tengah-tengah runggun Jalan Bahagia enda, banci kami reh ku rumahndu si badia, lako bengket i bas pekan penatalayanen berngi si peempatken. Sebabna Tuhan, tep-tep berngi kami erlajar kerna katandu i bas sada minggu enda, kepeken ertambah-tambahna terus pengertin ras kiniteken kami kerna Kam. E makana Tuhan, i bas berngi enda, ate kami guna megiken mpelajari sada bagin i bas katandu nari. Kam si masu-masu kami kerina, Kam si mereken hikmat kepentaren man kami, gelah kami banci megiken katandu alu tutus, subuk kami si ngelaksanaken pekan penatalayanen i tengah-tengah rumahndu enda, bage pe si ngelaksanaken pekan penatalayanen tep-tep jabu-jabu kami. O Tuhan, tek kami, maka katandu e ngasup mperobahi perukuren kami, mperobahi langku legah kami ku si mehuli, seh maka kami enda me anak-anak Tuhan si enggo ipilihndu ras iangkatndu jadi aron Dibata. Bujur Tuhan, nandangi kemahenndu enda pe, Kamlah si masu-masusa. Kam si mereken hikmat kepentaren, gelah kemahenndu enda ngasup jadi alatndu guna nuriken kebenaren katandu. Enda pertoton pengarapen kami, Bapa, alemi kami bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami igelari anakndu. I bas gelar Jesus, kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Perpulungen i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari dage sioge Kata Dibata si jadi palas renungen si seh man banta i bas pekan penatalayanen berngi si peempatken enda, ibuat i bas kitab Keluaren. Keluaren 17 ayat 8 seh ku ayat 13. Padan si ndekah kitab Keluaren i bas bindu 17 ibenaken mulai ayat 8 seh ku ayat 13. Mari dage sibenaken guna ngogekenca ipimpin kami jenda nari. Perang ras bangsa Amalek. Reh me bangsa Amalek merang bangsa Israel i Rapidim. Nina Musa man Josua, "Pilih piga-piga kalak dilaki guna erperang pagi ngelawan bangsa Amalek. Aku pagi tedis i datas uruk njemak ciken si isuruh Dibata ku baba." Ilakoken Josua bagi si iperentahken Musa man bana, e maka lawes ia ndarat erperang ngelawan bangsa Amalek, sedangken Musa, Harun ras Hur lawes ku datas uruk. Adi iangkat Musa tanna ku datas, menang bangsa Israel. Tapi adi ipesusurna tanna, bangsa Amalek mulai ka menang. Kenca enggo latih iakap Musa natang tanna, ibaba Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul. Ia duana tedis arah kawes ras kemuhenna, ngangkat tan Musa, bage me ibahanna terus ngadi-ngadi ben. Alu bage keri kal italuken Josua bangsa Amalek. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan renungen si seh man banta i bas berngi enda, berngi Pekan Penatalayanen peempatken. Sentabi mindo izin kami guna buka masker, gelah lebih leluasa kami banci ngerana i bas mimbar enda nari. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Bujur, uga beritandu i bas Pekan Penatalayanen berngi si mpempatken enda? Sehat? Tetap lit semangat ras sukacita i bas kam me bage? Kita si seh berngi enda masih memiliki semangat dan sukacita, dan kita pinta seh ku berngi si pepituken pagi, semangat ras keriahen ukur e tetap lit i bas kita. Mari silambaiken tanta. Iya. Puji Tuhan, Dibatata memang benar-benar erkuasa i bas memelihara kegeluhenta enda. Sope kita mbenaken renungenta si jadi bahan khotbah si seh man banta i bas berngi enda, ate kami guna radu ras ka kita menjawab diskusita i bas minggu, i bas berngi si nderbih. Akap kami pastina enda enggom tangkas kal man banta, e gia adi bage ka kin peraturen ntah pe kebiasaan i bas kita ngikuti pekan-pekan, labo dalih. Sitik ka ibereken kami arah kami, sebabna pasti berngi si nderbih enggom tangkas ibahan pendetata man banta kerina. Penungkunen diskusita lit dua. Si pertama isungkun i je, turikenlah kecibal kegeluhen i bas jaman Jesaya rikut ras kecibalta i bas jaman enda. Kai saja akapndu si seri ras si beda? E penungkunenna. Pertama lebe mari sijabap kerna apa perbedaannya. Adi perbedaanna, ya tentu saja. I bas bangsa Israel, i ja Nabi Jesaya reh guna mereken kata Dibata, guna jadi nabi nandangi bangsa Israel, paksa si e tentu saja secara psikologis bangsa Israel sedang dalam kegalauan. Engkai bage? Kalak enda i bas pasal enda enggo mulih nge i bas pembuangen nari. Ia enggo berada i Jerusalem. Tapi tentu saja kalak si sedekah enda budak enggo mulih ke Jerusalem i bas ingan si mbaru, langa eteh kai pe si banci ibahan. Mulai lagi dari nol nina kin. E makana, berpuasalah kami kerina, gelah e kari dalan-dalanna kami jore. Tapi ikataken Jesaya, bukan konsep puasa yang penting. Puasa itu bukan dosa. Puasa itu tidak dilarang. Tapi konsep dia puasa yang penting adalah pada saat kita, pada saat bangsa Israel jera dingen erkadiola i bas dosa-dosa nari. Gelah banci kegalauan, kerisauan, kebimbangan bangsa Israel paksa si e menjadi tenang, ndatken kegeluhen mejuah-juah ras megegeh. Adi sikaitken ka, kai ka si serina ras kita? Si serina ras kita, tentu saja kita enda setuhuna ndube budak-budak ka nge. Labo budak bangsa Babilonia, tapi kita adalah budak dosa. Kita iperbudak oleh dosa. Kita enda melket erkiteken dosa. E makana reh me Tuhan guna mereken pengampunen man banta i bas dosa-dosata nari. Seh maka kita tidak perlu lagi bimbang, kita tidak perlu lagi risau dengan kehidupan ini, sebab konsep puasa paksa genduari enda i tengah-tengah gerejata, ya, banci ikataken labo jadi kewajiben. Dogma kita mengatakan bukan kewajiban berpuasa, tapi kalau kamu mau berpuasa, silahkan. Oke. Tapi ada hal yang penting. Di dalam kita berpuasa, labo i je konsep pekulah-kulah, ntah pe konsep sombong rohani si penting. Tapi kita harus berpuasa erkiteken kita ersura-sura menahan diri untuk melakukan yang tidak baik, untuk melakukan yang baik, untuk tidak melakukan yang tidak baik. Bagem ia perserina ras konsep kegeluhen bangsa Israel paksa si e. E makana seterusna ikataken i bas nomor 2, adi bage, kai-kai saja kin si banci sibahan guna kegeluhen tetap mejuah-juah? Kai saja sibahan? Ternyata kegeluhen si mejuah-juah e labo milik kalak si ersen. Labo milik kalak si erpangkat. Adi enggo melala senna, adi enggo pangkatna meganjang, pasti mejuah-juah nari. Ternyata bukan itu patokannya, bukan itu takarannya. Tapi ternyata ikataken i bas bahan renungenta si nderbih, di mana kita bisa menjadi berkat nandangi kalak si deban, i jem kita nggeluh mejuah-juah. I ja kita ngelakoken perbahanen si mehuli nandangi doni enda. I ja kita nehken penampat si harus kin ilakoken. Masyarakat i tengah-tengah kegeluhen bergereja, i je kita banci ngaloken kejuah-juahen, sebab pasti otomatis Dibata mereken kejuah-juahen man banta. Subuk kita si, ya, mungkin si, ya, ibereken Dibata pemere si melala, melala senta, pendahinta mejile, sukses. Subuk kita si mungkin, ya, banci ikataken hidup sederhana saja. Apapun itu, uga pe keadaanta, kai pe pendidikenta, kai pe jabatenta, kai pe pendahinta, kai pe mergata, kai pe beruta. Adi ateta ngaloken kejuah-juahen, mejuah-juah kita nggeluh i doni enda, mejuah-juah ka kita pagi banci seh ku surga. Marilah, berdampaklah nandangi kalak si deban, jadi berkat hidup kita nandangi kalak si deban. Akap kami seh jenda kerna jawapen diskusi si banci ibereken kami man banta kerina, mari dage siterusken ku bas bimbingen khotbah erpalasken si enggo isikapken moderamen man banta, tema si seh man banta i bas Pekan Penatalayanen berngi si peempatken enda e mekap, sitatang-tatangen selaku aron Dibata. Ih, mantap kal temata berngi enda. Sitatang-tatangen selaku aron Dibata. Tentuna, selaku kita kalak Karo, kita pasti pernah mendengar kata aron. Me bage? Aron e biasana si erdahin i juma. Tapi ternyata aron e ertina e mekap sada tim kerja guna ndahiken sada dahin, seh maka dahin si mberat e jadi menahang. Dahin si mberat e pedas dung. dahin e mejile. Sebab sesama tim banci saling membantu, banci saling mpersingeti, banci sisampat-sampaten, saling mendukung. Bage ia proses kerja i bas aron ningen e. Jadi, arah temata berngi enda, kepeken kita enda igelari aron Dibata. Ternyata luar biasa sekali ya, predikat ntah pe status si ibereken man banta. Kita enda aron Dibata kepeken. Jadi, si jadi pengenungkunen man banta. Enggo nge sigejapken bahwa kita ijadiken jadi aron Dibata? Enggo nge sidalanken pendahin selaku aron Dibata e? Bas berngi enda jadi sada dalan man banta guna rukur. Apakah kidekah enda kita enggo benar-benar bagi aron Dibata? Menarik kal, adi ndai sioge bahan renungenta berngi enda, uga Dibata ncidahken kuasa ras keleng atena i bas ngaturken strategi perang antara bangsa Israel ras bangsa Amalek. Tuhan erkelang-kelangken Musa nuruh Josua milih piga-piga kalak dilaki guna erperang ku darat kuta si ipimpin Josua, janah Musa, Harun, ras Hur lawes ku datas sada uruk. Musa maba ciken si isuruh Dibata. Mantap kal kuasa Tuhan e kepeken. Adi iangkat Musa tanna dingen ertoto ia sambil ngangkat tan ku datas, ternyata bangsa Israel menang melawan bangsa Amalek. Tapi adi enggo kenca latih ka kapna tanna, ipenusurna ka, i je ka dalan-dalanna bangsa Amalek ndai menang melawan bangsa Israel. Piga jam ka kita tahan ngangkat tanta bagenda, lalap me bage. Piga jam ka lalap tahan bagenda. Pasti latih kang siakap. Pegal tanta enda. Bage kang Musa. Pegal, latih kapna, ipenusurna ka tanna. Tapi kepeken selaku sada aron, iidah Harun ras Hur hal enda. E makana idahiken Harun ras Hur partisipasina selaku ia sada aron. Idahna, idahikenna partisipasina, ibuatna kebijaken. Ibabana batu man ingan kundul Musa, jenari arah kawes ras arah kemuhen Musa, Harun ras Hur natang tan Musa. Bage ia duana natang tan Musa ndai. E makana, tentu saja, adi enggo lit si natang tanna, lanai akap Musa latih. Ngadi-ngadi ben bage iban kalak enda seh maka kemenangen lit i bas pihak bangsa Israel. Menang bangsa Israel melawan bangsa Amalek. Luar biasa kal enda. Siidah sada tim kerja si hebat ras ersada arihna, e me Musa, Harun, Hur, ras Josua. Janah tim kerja enda ersekuten man Dibata. Tim kerja si ersekuten man Dibata ntah pe mindo penampat ras megiken pengarahen i bas Dibata nari, dingen bekerja sama ia alu mehuli, sangat kompak. La ia sipandang punjuten, Kita lihat hasilnya. Sangat memuaskan. E bage. Hasilna e me kap kemenangen i bas pihak bangsa Israel si paksa si e sedang menuju tanah Kanaan. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, selaku kalak si erkiniteken, kita enda iangkat jadi aron Dibata. Labo hanya pendeta, labo hanya pertua diaken, labo hanya pengurus kategorial, labo hanya pengurus PJJ. Tapi kerina kalak si erkiniteken si enggo ngakuken Jesus jadi Juruselamatna, ipercayaken oleh Dibata jadi sada tim kerja ras si man dahinken kita e me kap dahin guna majekken kula ni Kristus. Adi ateta dahinta e mejile hasilna, kemenangen dahin e ateta jadi pihak timta, maka harus kita pertama lebe ersukuten timta e ras Dibata. Mindo penampat man Dibata arah pertoton, janah sibegiken kai nina Dibata i bas pemindonta e. Enda penting kal, e si pertama. Kemudian, Aron e harus ersada arihna, sitatang-tatangen. Janah harus sieteh, i bas sada Aron e la seri gegeh. Bukan sama tenaga kita, daya kita, kekuatan kita, waktu kita, ekonomi kita, ras si debanna. Tapi i bas si la seri gegeh e, si megegeh nampati si la megegeh. Hasil kari radu ras ngaloken upah. Labo ka kari pelain-lain ka. "Ih, aku kap si latihna, aku si galangna upahku," nina ka si latihna. La banci bage. Tapi si megegeh nampati si la megegeh, hasilna radu ras kari ngaloken upah. Tapi i bas si la seri gegeh e pe la banci pertewas. Si megegeh la banci pertewas man si kurang gegehna, gelah banci terangkat nilai tim ntah pe nilai aron e. Bage kepeken bas aron Dibata e. La seri gegehna. La seri i bas kiniteken, ya, mungkin pemere Dibata pe beda. Kiniteken enda pe banci kang kita si pulung enda beda-beda ka nge kerna kinitekenta man Dibata. I bas kesehaten pe beda, ekonomi, i bas jabu pe beda ras si debanna, ras si debanna. Tapi i bas pelain-lain gegeh e tetap sitatang-tatangen, saling membantu, saling persingeti, saling mendukung, saling mereken semangat, maka pasti memperindah hasil kerja. Pasti semakin indah, semakin baik, semakin mehuli hasil kerja e. Adi siidah pe ndai bas pengogen si pemena kitab 1 Korinti ngatakenca me, pelain-lain nge kerina pemere ibereken Dibata man banta. Pelain-lain kerina. Lit si iberekenna pemere berita si mbages pengertinna. Lit ka si ibereken Kesah e berita si dem pemeteh. Lit ka iberekenna kiniteken. Lit ka iberekenna pemere si khusus guna mpepalem kalak sakit. Lit ka si beluh ernubuat, ras si debanna, ras si debanna, melala kal ndai ituriken i bas pengogen si pemena. Erbage-bage pemere si deban, erkiteken erbage-bage kang dahin si man dahinken. Tapi, amin pe pelain-lain, sada nge Dibata si merekenca, janah tujunna e me kap sada. E me kap guna kemulian Dibata, labo guna kemulian sekalak jelma. I bas dahin pelayanen umpamana, Teman-temanta banci jadi i bas ia lit si man totonken. E makana kita ka si notoken ia. Janah banci kang kita ka si perlu itotoken. Banci kang pernah kita si man sampaten, baik secara ekonomi, pergumulan hidup ras si debanna, arah pertoton, arah kerjasama, kita perlu ka temanta. Itatangna kita arah pertoton. Itatangna kita, isampatina kita. Perlu kal kita sitatang-tatangen i bas sada aron Dibata. Uga kal pe kreatifna sekalak pendeta. Semangatna melayani berkai nina, berapi-api, bahkan berasap-asap, bagilah, saking semangatna. Tapi adi pertua diaken la mendukung, labo banci kai pe idahikenna. Lang. Bagaimanapun tutusna pertua diaken e ngelai, tutus kal, udan la tampil udan. Tutus kal. Adi labo isampati pengurus, labo mbue dahin si banci idahikenna. Bagaimanapun semangatnya pengurus e ndahiken dahin, adi la idukung perpulungen, e pe labuh ka nge ia. Bagem kepeken sada aron enda harus sisampat-sampaten, saling mendukung, sitatang-tatangen. Tahun 2022, sasaran tahun pelayanan gerejata kreatif merawat lingkungan me bage. Tek kami, i bas runggunta enda pasti, ya, enggo melala program-program ibahan guna mendukung tahun pelayanan gereja kreatif merawat lingkungan. Mungkin saja lit program menanam bunga, mungkin ya, contoh. Adi sekalak si menanam bunga, 10 kalak dahinna mutiki bunga, gagal nge. Adi sekalak menjaga kebersihan, makan permen isimpanna bungkusna kari, adi lit tong sampah iambekkenna, tapi 10 kalak ngambekken sampah sembarangen, e pe ternyata dahin e labo banci mejile bekasna. Bage me i bas dahin pelayanan-pelayanan si debanna perlu kinirsadan arih, kerjasama yang baik. Kesombongan, keegoisan, pertewas, merasa paling hebat, tidak bisa percaya kepada orang lain, erbanca la banci kita sitatang-tatangen selaku kita aron Dibata. Adi ia uga ka kin kebeluhenna, ia pe tamat SMA ngenca, aku S2, umpamana. Ya aku la perlu penampatna, beluh nge aku sekalak. Ada perasaan pemikiran seperti itu. Tapi kalak si nggejapken bahwa ia aron Dibata, seharusnya mesukah ras ia arih-arih. Seharusnya la mesera man katanken, la latih arih-arih ras ia. Adi menurutndu ya, teman si sebelahndu e, kalak si lalap nogani ntah kalak si sikap ras ia arih-arih? Coba dage tatapndu ya. Teman si lalap nogani ntah sikap ras ia arih-arih. Bas PJJ, bagenda kari si ban. Labo mejile bage, lang, la pas, la pas. Dage kai si pas, si pas, Aku pe labo kueteh, tapi e la pas. Sidarami dage si pas, darami kena ya. Aku labo lit waktuku ngukurisa, tapi menurutku la pas. Uga pe la sikap, uga pe la tengteng. Adi latih akap kalak arih-arih ras kita, kai pe salah bas kita, jangan-jangan kita ini merasa bahwa kita adalah big boss. Kita merasa kita si beluhna, sianggap kita empuna gereja enda. Wih, adi enggo bage ngeri kal. Empu gereja enda Tuhan. Bersyukurlah kita, ipilih kita jadi Aronna. Aron ningen e si erdahin, labo kepala, labo bosna. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Jadi, kita enda sada tim kerja, Aron Dibata, kalak si nggit bekerja sama selaku Aron Dibata, idatna ulihna. E me, dahin e mehuli perdalanenna, sialoken kemenangen i bas erbage rintangen ndahiken dahin e, sidatken keberhasilen janah reh majuna perpulungenta enda. Bas program pelayanen tahun 2022 enda pe sukses erdalan kerina alu mehuli. Adi lang, labo kita megegeh. Banci dahin e la dung, lolo dahin e. Bahkan mungkin saja kita tidak diperlukan lagi dalam tim itu. I bas dahin e kita lanai ipake, lanai iperluken, sebab dahin e, e me kap dahin kerja sama, labo dahin pribadi. Jadi marilah ikutken temata i bas berngi enda. Marilah sitatang-tatangen kita selaku kita Aron Dibata. Adi isungkun kami kari jenda nari, nggit nge kita ndahiken dahin selaku Aron Dibata? Jabapndu kari kerina alu serentak, "Sitatang-tatangen kami kerina." Bage nindu kari ya. "Sitatang-tatangen kami kerina." Mari dage sibenaken. Nggit nge kita ndahiken dahin selaku Aron Dibata? Puji Tuhan, amin ras kita ertoto kita. Enggo ibegi kami kataNdu, o Tuhan, pesan si iberekenNdu man kami selaku kami Aron Dibata. E me kap kami harus sitatang-tatangen, bekerja sama, saling mendukung, janah Dibata ingan kami ersekuten. Enggo ibegindu kerina si ibelasken kerina perpulungenndu i bas runggun Jalan Bahagia enda, Tuhan. Maka nggit kerina perpulungenndu guna sitatang-tatangen ndahiken dahin i tengah-tengah gerejandu. Enda jadi kemulian dingen terpuji gelarndu i bas si e, Bapa. E makana pegegehindu kami, pegegehindu perpulungenndu, bereken tetap kinirsadan arih, bereken tetap kiniteruken ukur, gelah ngasup ndahiken dahin pelayanen alu ersada kompak, sitatang-tatangen kerina seh maka ermajuna gereja Tuhan, ermajuna perpulungen Tuhan, terpuji gelar Tuhan. Enda pertoton pengarapen kami, Bapa, i bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Marilah siakuken kinitekenta, rikutken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, mari siakuken radu ras. Aku tek man Dibata Bapa, si mbaru kuasana, si mela. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi alu Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, sosok keliamen tergelar si Maria, si ngalami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, pakan kayu pas, Genduari seh me kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si mpetetap ukurta guna nehken persembahen. Dibata ngasup mereken man bandu kasakai pemerena alu sampur, alu bage kerina keperlun guna dirindu i bas kai pe icukupi, seh maka sampur pe guna banci kam ndahiken dahin-dahin si mehuli si apai pe. 2 Korinti 9 ayat 8. Tupung siendesken persembahenta, rende kita muji Tuhan arah mari radu ras kita rende. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen. Endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaben talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mbue tuhu kami ngaloken pasu-pasundu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si negu kami. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Arak-arak tetap, o Tuhan, kegeluhen anakNdu e, gelah ngasup tetap, o Tuhan, makeken si tading e. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mari sitotoken persembahen si enggo sipepulung enda, ras siumputi kari bas pertoton syafaat. Mari ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu, o Tuhan, igejapken kami, lias perkuah ate Tuhan tetap nemani kami, iberekenNdu kesehaten, kejuah-juahen, iberekenNdu semangat, dame sejahtera, bage pe rejeki si simpar ku tengah-tengah kegeluhen kami. E makana patut kami nehken pengataken bujur kami man bandu. Tanda kami enggo nehken pengataken bujur kami man bandu, Tuhan, enggo ipersembahken kami sada bagin si lit i bas kami ku adep-adepenNdu, Kam si masu-masu persembahen pengataken bujur kami, gelah arah persembahen enda banci erguna, guna kemulian gelar Tuhan, bage pe guna kiniulin programNdu, kerina program-program si lit i tengah-tengah gerejaNdu enda. O Tuhan, tek kami, maka Tuhan Dibata tetap masu-masu kerina pendahin kami, masu-masu usaha-usaha, masu-masu pencarin kami, gelah arah bekas pasu-pasuNdu e, erbeluhna dingen erulina kami mereken persembahen kami man bandu, dingen pe ajari tetap kami, Bapa, mereken kula kami enda jadi persembahen si nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, enggo ibegi kami kataNdu si seh man kami i bas berngi enda. E makana Tuhan, arah kataNdu si enggo ibegiken kami e, ertoto kami nandangi kerina pengurus PJJ, nandangi kerina pengurus kategorial, bage pe nandangi kerina ngawan perpulungen Tuhan, gelah banci ia nggejapken maka ia me Aron Dibata i tengah-tengah gereja Tuhan. Banci ia mendukung kerina dahin pelayanen i tengah-tengah gerejandu, janah pe banci ka ia sisampat-sampaten, banci sitatang-tatangen i bas ia ndalani kegeluhenna selaku perpulungen Tuhan, pengurus PJJ, pengurus kategorial, tetap ersemangatna terus i bas ia ncidahken kerna kinitekenna si paguh man bandu arah idahikenna dahin-dahin si enggo iampeken man bana. Reh majuna perpulungen Tuhan, secara kiniteken reh majuna perpulungen Tuhan, nterem si ndahiken dahin gereja Tuhan gelah mehuli hasilna. Bage pe Tuhan nandangi kerina serayandu, pandita, pertua, diaken, si melayani i belang-belang GBKP enda, terkhususna i tengah-tengah runggun kami enda. Gelah kerina serayandu enda pe tetap nggeluh sitatang-tatangen selaku Aron Dibata. O Tuhan, mbelin kal tanggung jawab si iberekenndu nandangi kerina serayandu enda. Tapi tek kami, adi Tuhan Dibata nampati ia, maka ia tetap ngasup ndahiken dahin-dahin si enggo iampekenndu man bana. E makana Tuhan, bahanlah kerina serayandu enda, pandita kami, pertua ras diaken, bahkan pe emeritus kami, ngasup bekerja sama dengan baik, saling membantu, saling mendukung, saling memberi semangat, janah teridah i bas kerina serayandu enda, Tuhan, uga keleng atena nandangi gereja Tuhan, si keleng-kelengen ia kerina, janah ngasup ka ia engkelengi perpulungen Tuhan, ngasup ia memimpin melayani i tengah-tengah perpulungenndu, Bapa. Bujur Tuhan, la lupa itotoken kami, pendamping serayandu Nora Naras, bage pe Nora Naras emeritus, gelah ia pe ngasup tetap numpak-numpak dahin serayandu selaku Aron Dibata. Sebab ia pe kerina Aron Dibata kap si harus ersada arih ras pandita, pertua ras diaken guna memajuken perpulungen Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto pe kami Tuhan, i bas paksa enda, nandangi keluarga si itadingken orang tua kami, e me kap Nande Siswati beru Sinuraya si enggo ngadap ku Tuhan. I bas si e Bapa, kecedan ate kinigogon igejapken keluarga enda, e makana erpengarapen kal kami man bandu. Kam si mereken pengapul si tuhu-tuhu, Kam si mereken keriahen ukur, Kam si mereken gegeh, gelah ngasup ia menghadapi perbeben enda, sebab igejapkenna maka nande i tengah-tengah jabu enggo ras Kam. Dingen Tuhan, i bas wari si pepagi, i tengah-tengah gereja enda ibahan kata apul nandangi keluarga orang tua kami, Nande Siswati beru Sinuraya, si enggo itadingken nande. O Tuhan, Kam tetap si masu-masu acara si enggo iaturken runggun gereja, gelah banci erdalan alu mehuli la kurang sada kai pe. I bas gereja enda berngi si pepagi, banci si apul-apulen, banci si keleng-kelengen, banci si sampat-sampaten, sebab arah si apul-apulen e ncidahken maka perpulungen enda si tatang-tatangen ia selaku ia Aron Dibata. Arah kata apul si ipeseh runggun gereja ras perpulungen kerinana, e jadi pengapul nandangi keluarga si itadingken nande sehat mejuah-juah kerinana. Bujur Bapa, enda pertoton pengarapen kami man bandu. Melala denga ate kami ituriken kami kempak Kam, Tuhan, tapi tek kami, maka itehndu kap kai si terjadi ku tengah-tengah kegeluhen kami. E makana erpengendes tetap kami man bandu, tek kami Bapa, maka ipulihkenndu perpulungenndu si sakit, iberekenndu kesehaten si sempurna. I bas kiniteken si kurang megegeh, iberekenndu kiniteken si paguh. I bas hubungen keluarga si kurang harmonis, erdahin Kam i je, Tuhan, mereken hikmat nandangi nande ras bapa, nandangi anak-anak, gelah banci terjadi keluarga si harmonis, keluarga si bahagia i tengah-tengah jabu. i bas perekonomian kami si paksana lemah tek kami, maka Tuhan Dibata tetap nampati seh maka kami ndatken pemere, ndatken rejeki i bas Kam nari. Anak-anak kami, kempu-kempu kami kerina pe, i bas kerina dampar kegeluhenna erpengendes kami man bandu, tek kami bahwa enggo iaturkenNdu kegeluhen anak-anak kami, kempu-kempu kami, bagi si ngena ate Tuhan. Rancangan Tuhan jadi i bas ia kerinana. Bujur Tuhan, enda pertoton kami, alemi kami i bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami igelari anakNdu. I bas gelar Jesus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Marilah sibelasken perpadanen man Tuhan. Kita enggo dat pendilo guna jadi aron Dibata, guna ngelai bagi si enggo ibahanNa. Reh tutusna ate kami ngelai, ipersada kami arih kami sapih-sapih serayan bage pe perpulungen. Kami pe ikut natang-natang serayan Tuhan ras pengurus kami. Ibaba kami ia i bas pertoton kami, dingen reh nggitna kami muat bagin i bas dahin pelayanen. Terpujilah Dibata si mada gereja dingen si enggo ndilo kita guna jadi aronNa. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, sipuji Ia, mari ras kita rende. Kita enggo dat pendilo Dibatanta, lah ngelai bagi si enggo ibahanNa. Tangkas enggo sura-sura Dibatanta, gelah kita pe tutus jadi serayanNa. Ola erlatih-latih janah tetap ukur pe, erdahin bas peken anggur Tuhan e. Gegeh ras kuasa ijujurkenNa pe, Dibata si masu-masu kerina dahin e. Sada arih ras sada ukur min kita, sisampat-sampaten bas ndahiken dahin e. Amin gia mbelang si man peranin e, tetap riah ukur ras dahinta pe tembe. Amin mbue perbeben si ngampangi dalinta, kuasa Tuhan kap arapen geluhta. Petetap pusuhta, ola ndeleh ate, Dibata si ngayasi kerina dahin e. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhanta Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah geluhken geluhndu selaku aron Dibata. Sitatang-tatangenlah kam i bas maba-baban geluh enda. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mari guna ndungi kebaktinta ras kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, nolih-nolih kataken kami bujur, Tuhan, lit denga kesempaten kami megi kataNdu i bas pekan penatalayanen berngi si peempatken enda. Ngarap kal kami, Tuhan, si ibegiken kami banci iimplementasiken kami i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak tep-tep wari. AjariNdu kami, bereken gegeh man kami, Tuhan. I bas kesempaten enda pe ertoto kami kerna pendeta kami raduken keluarga kerina, enda pe endesken kami ku bas tan Tuhan, gelah pendeta kami pe banci ka ngelayani bagi si ngena ate Tuhan saja. Sirang mulih kami i bas gereja enda nari pe, Tuhan, Kam si nalokken kami ku rumah kami sekalak-sekalak, jumpa ras keluarga la lit kai pe si kurang. I bas istirahat kami pe, Tuhan, enda pe endesken kami ka ku bas tan Tuhan. Endam toto sembah kami, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Ya, salam sehat kita ras panditanta.